Къостай гурӕнбонмӕ Иристони алли къумти дӕр конд ӕрцӕуй аллихузи мадзӕлттӕ. Ӕрӕги дӕр бабӕй Дзӕуӕгигъӕуи администраций ахуради управлений скъолай ахурдзаутӕн искодта литературон конкурс «Къостай фӕдонтӕ». Конкурси фӕрци ма ахурдзаутӕ еу хатт ӕргъуди кодтонцӕ ирдфинсгути, кӕцитӕ ниууагътонцӕ арф фӕд ирон аййевади ӕма литератури. Къостай фӕсте чи цӕттӕ кодтонцӕ еристӕмӕ сувӕллӕнттӕ ӕма цӕхуӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ равдистонцӕ, уони нуртӕккӕ сходтӕ радзордзӕнцӕ. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Конкурс Иры фӕрнджын зарӕггӕнӕг ачи бон ӕрхъӕрттӕй кӕронмӕ, на? Куд зонно темӕй? Къостай фӕдонтӕ. О, Къостай фӕдонтӕ. Радзорайтӕ, куд адтӕй конкурс, Жанна, ду адтӕ жюри? Жюрийы уӕнг адтӕн, о. Ацы конкурс райдыдтам аразын 2006 азы. Уӕд ӕз кусын сывӕллӕтты сфӕлдыстадон центр центры ӕмӕ нӕм фыццагдӕр уыцы декады Къостайы фӕдонты тыххӕй уыцы хъуыды ӕрцыдис нӕ методист, уӕд нӕм куыста методист Хадыхъаты Фатимӕ. Уый у ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, поэт. Уый афтӕ бафӕндыди, цӕмӕй афтид Къостайы ном ма арӕм, фӕлӕ ма йӕ фӕстӕ цы ныууагъта, цы рухс тауын ныууагъта, йӕ фӕстӕ цы поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ цӕуы, уыдонӕн, уыдоны ном дӕр куы дарӕм, афтӕ. Мӕ уӕдӕй нырмӕ цы хатт уыди ӕртындӕсӕм хатт арӕзт ацы декадӕ, ӕмӕ дзы бирӕты нӕмттӕ ссардтам. Уыдон сты Цӕрукъаты Алыксандр, Плиты Гриш, Джыккайты Шамиль, Хостыхъоты Зинаидӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Архайдтой дзы минӕй фылдӕр ахуырдзау ацы конкурсы. Ӕвӕджы горӕты, районтӕй? Районтӕй, горӕтӕй. О. Ер ацы хатт, фӕстаг хатт Нӕ декадӕйы хъайтар уыдис ӕвзӕрст Малиты Васо ӕмӕ дзы архайдта ӕвдай ахуырдзау. Ка фӕуӕлахездзауи болвӕджы фӕстӕдӕр радзорджынӕн, сувӕллӕнттӕ цӕхуӕн зӕрдӕй цӕттӕ кодтонцӕ сӕхе. Фулдӕр горӕти скъолатӕмӕ, чи скъолатӕмӕ цӕунцӕ сувӕллӕнттӕ, Фулдӕр етӕ архайдтонцӕ Ерестеви районтӕй. Уомӕн ӕма цӕмӕдӕр гӕсгӕ уотӕ фӕццӕунцӕ, ма, дан, районти гъӕути чи сувӕллӕнттӕ цӕруй, етӕ ирон ӕвзаг фулдӕр зонунцӕ. Уый раст у, ӕмӕ модон иронау фылдӕр дзурынц. Фӕлӕ ацы конкурсы хъӕутӕ нӕ уыдысты. Уыдысты ӕрмӕст горӕты районтӕ ӕмӕ уыдон уыдысты ӕвдай. Йе афтӕ куы зӕгъӕм, кӕцытӕ дзы хуыздӕр дзурынц иронау, уӕд хъӕуккон сывӕллӕттӕ рӕсугъддӕр дзурынц ӕмӕ хуыздӕр, аивдӕр. Фӕлӕ зӕрдӕ рухс кӕны нӕхи горӕты сывӕллӕттӕй дӕр, уыдон дӕр тынг аив дзырдтой. Конкурс дууӕ хайемӕй конд адтӕй, куд ӕй зонун, еу хайи дзурдтонцӕ поэмитӕ, прозити. Наа, наа. Поэзия ма проза, на? Уый дӕр дзы уыдис, фӕлӕ уыдис арӕзт раздӕр ӕртӕ хайӕ уыди. Фыццаг уыдис районты астӕу, стӕй та уыдис горӕты ӕмӕ кӕронбӕттӕн абон уыдис. Ӕртӕ этап исадтӕй, на? Уыдон райстой сӕ дипломтӕ, грамотӕ ӕмӕ грамотӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Ӕма ка фӕуӕлахез ӕй, кӕд скъолай ахурдзаутӕ? Гер конкурсы хуызы нӕ цыди конкурс, фӕлӕ дзы хуыздӕр чи уыди, уыдоны се ппӕт дӕр абон ӕрбахуыдтам ӕмӕ абон равдыстой ногӕй сӕ дӕсныдзинад. Сувӕллӕнттӕ фулдӕр цӕхуӕн ӕмдзӕвгитӕ фулдӕр дзурдтонцӕ ӕви поэмитӕ фулдӕр сӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуй дӕумӕ гӕсгӕ? Ду куд жюри уӕнготӕ кӕсис ма дӕхемӕ гӕсгӕ дӕхе метнимӕр чидӕр гъудитӕ дӕмӕ ес, ӕвӕджи? Ер фулдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр ахуыр кӕнын сты. Уыдис дзы скъуыддзӕгтӕ мадӕй Ӕмӕ Шумейы хӕдзарӕй уыдис дзы дыууӕ скъуыддзаджы, бакастысты иннӕтӕ иууылдӕр уыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Дзӕбӕх рӕсугъд бацӕттӕ кодтой 36-ӕм скъола ӕмӕ 38-ӕм скъола. Уыдон равдыстой музыкалон литературон композицитӕ. Мӕ абон сӕ дыууӕ скъола дӕр ӕрбахуыдтам ӕмӕ равдыстой ногӕй. Чи балӕвар кодта это сывӕллӕттӕн? Ну, вы грамоты? Грамотӕтӕ, дипломтӕ. Мӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрдта. Сымах дӕр сабыр ма бадет, радзурут ма, фылдӕр конкурсӕй уӕ зӕрды цы баззад? Цы уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд конкурсы? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ног адӕмы федтон ӕмӕ ног поэтты тыххӕй базыдтон. Малиты Васойы сфӕлдыстад дзӕбӕхдӕр базыдтон. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыд. Ды та цы зӕгъдзынӕ? Ӕз дӕр базыдтон Малиты Васойы йе мдзӕвгӕтӕ дӕр ын хуыздӕр базыдтон ӕмӕ уый дӕр мын тынг ӕхсызгон уыди. Уӕхи цас рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, уӕхи бирӕ рӕстӕг цӕттӕ кодтат конкурсмӕ, нӕ? Куыд уыди, радзурут-ма. Ерыс фыццаг аз ын архайын ахӕм конкурсты. Фыццаг хатт дын нӕу, нӕ? Нӕу. Фӕндзӕм къласы райдыдтон ӕмӕ фермӕ кӕнын архайын уыцы конкурсты. Алы аз дӕр. Алы аз дӕр, о. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хатт куы архайдтӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ Цымыдисагдӕр дӕм фӕкаст, нӕ? О, ӕмӕ Иннӕ азты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй сразӕнгард ӕмӕ ногӕй дӕр ерыстӕм ацыдтӕн. Ирон ӕвзаг сӕйраг бынат ахсы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, уӕ зӕрдӕты? Макуы йӕ ферох кӕнут. Фӕнды мӕ, цӕмӕй радзурай дӕ ерысты цы скъуыддзаг дзырдтай, уый, ӕмӕ дӕм цымыдисӕй байхъусдзысты. Гыццыл скъуыддзаг радзырдтай? О. Мадӕй скъуыддзаг. Нӕ хуыссы мад. Йӕ иунӕг нӕ зыны ӕмӕ бады цъӕтджын сынтӕджы кӕрон. Стъолыл даргӕ сахаты цъыкк-цъыкмӕ йӕ хъуыдыты аныгъуылд. Йӕ зӕрдыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрлӕууыд, хъӕуӕй горӕтмӕ куы лыгъдысты, уыцы бон. Фӕсте аззад сидзӕргӕсы фыдӕбон. Фӕллад цӕстыты бын арф ӕнцъылдты бахус сты ныййарӕджы цӕссыгтӕ. Диссаг у, цӕгӕйдӕр афтӕ радзырдтай, цыма йӕ банкъардтай, куыд хъуыди, афтӕ нӕ? Ды та дзырдтай ӕмдзӕвгӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, ӕмӕ нын ӕй радзурдзынӕ абон? Байхъусӕм. Ахуыргӕнӕг. Хуымгонд йӕ фылдӕр хаймӕ хуымӕн. Дӕ ауӕдз дӕр дзы ис, уӕдӕ. Цы ис, цы уыд, цы уыдзӕн уымӕн йӕ рухсдӕр хӕйттӕй иу ды дӕ. Ӕнахуыр уалдзӕджы дзӕгӕрӕг уынын мӕ фыны. Фесты мит, мӕ хъустыл ауайы дзӕнгӕрӕг, ӕххормаг дымгӕты къуыззитт. Фӕсхӕст, нӕ хуымтӕ хор нӕ радтой, хъӕрӕй нӕ хӕдзары куыдтон. Нӕ сыхы сидзӕргӕстӕ дон сӕхиуыл цоппайгӕнгӕ калдтой, сӕ зарӕг хъуыст. Нӕ уыд кӕуӕн, куырдтой сыгъдӕг ӕртӕ Хуыцауӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдауӕй дӕ раз ӕрӕхгӕдтой дӕуӕн. Уыдтӕ бӕрӕгбонау ды арӕзт, фӕлӕ дыл калдтой дон уӕддӕр. Уыд афтӕ хицӕнхуыз дӕ бакаст, ӕмӕ нӕ бафарстой, кӕй дӕ, дӕ мидбыл худтӕ, фӕлӕ катай, дӕ риуыл абухгӕ гуырыд, нӕ мӕгуыр сабитӕн цы радтай, дӕумӕ гъе ахӕмӕй цы уыд? Ӕмӕ уӕд бамбӕрстай фыццаг хатт, ӕрцыд дӕ хӕс фидыны бон, ныссагъта араугӕ дӕ сахат. Куыд хъӕуы хурсыгъзӕхы дон, йе афтӕ, сабиты, хъӕубӕсты, хъӕуы бӕрзонд ахуыры рухс. Ныр дӕр ма ауайы мӕ цӕстыл, куыд бадтӕ састъолы уӕлхъус. Дӕ зӕрдӕйы кӕд баззад ностӕ, цы нӕ фыд бавзӕрстай мӕнӕй? Дӕ рудзынг-иу дын хатгай хостон, тӕссӕй куыд нӕ кӕнай фынӕй. Ыссыгъди-иу ӕхсӕв дӕ цырагъ, ӕмӕ фыццаг хатт федтон уӕд, ды дӕр зӕххон кӕй дӕ мӕ зынаргъ, дӕ рустыл судзгӕ цӕссыг уад. Фыццаг хатт бамбӕрстон мӕ царды, ды хъыгты арфдӕр хъыг зыдтай, куыдтай, мӕ ахуыргӕнӕг уаты, дӕхицӕн иунӕгӕй куыдтай. Арфӕ уын кӕнун хъӕбӕр мӕ зӕрди ӕвӕджи арф ниххизтӕй ачи бон ӕма ӕхцӕуӕн мин е ӕй ӕма ма нӕ Иристони ауӕхӕн ӕригон фӕсевӕд ке ес, ӕвзаг ка уарзуй, ӕвзаг ка зонуй ӕма поэттӕмӕ дӕр уӕхӕн цӕстӕй ка кӕсуй. Арфӕ уин кӕнун, ке адтайтӕ ачи зӕрнӕ хӕццӕ. Бузныг.